Orang kelawatan lagi berhenti kok, lu ngapa kaget? Pagi-pagi begini, segala aki-aki, Buset. nenek-nenek lu bedakin, lu bawa kemari pada mau ngapain? Lah, Emang lu kagak tahu nih juragan gua lagi ada hajat? Iya, saya tahu. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, pagernya kawat, tiangnya besi. Maksud abang apa? Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat kampung gua kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung abang kudu permisi? Emang lu pikir ini kebun kosong? Bang, kalau begitu sebelumnya ayo ucapin assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Dah, sudah cukup. Buset, sombong bener ya orang lari, masya Allah. Bang, kalau gitu abang ambil dandang bang di pasar Jumat, mampirnya abang di Keramat Jati. Ah. Ayo bang, ini bertiga, dandang dengan segala hormat. Tolong semua abang terima dengan senang hati. Bang, kalau begitu bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ah. Kalau bukan lantaran perawan yang di dalam, kagak nantinya ini bang Ardi saya bawa kemarin. Juragan lu jauh-jauh datang kemari cuma cari anak perawan. Iya. Emang di kampungan lu gak ada yang cakep? Orang bodoh-bodoh, bodoh-bodoh, coba. Kasih tahu. Ya Allah. Ini gua palang pintu kagak ngizinin lu masuk. Iya. Sebelum lu penuhin persyaratannya. Emang ada syarat juga? Lu jadi jongos saya syaratnya. Ah. Jangan kata nih hari satu syarat, gua juragan gua bang. 1000 syarat sanggup gua jabanin. Oh, lu sanggup? Mampu. Lu mampu. Sanggup. Aduh, ngapa sih? Balik-balik ngomong Lah lu. jieng balik. Itu orang doang lu bawa kemari. Maksud abang apaan? Lah bebawaan. Dua tangan. Lah iya. Bang, abang jangan ragu bang, namanya orang impress mah. Bebawaan lebih orang kurang-kurang. Periksa bawaannya. Oh, ungkat-ungkat, Pok. Ungkat, ungkat. Saya tuang ada kulkas, Kulkas. iya, lemari. Banyak bener buah-buahannya, sebut kagak nih? Sebutin dong, apa itu? Bisa, salah. Pisang, markisa, salak, durian. Iya. Dia suruh masuk, suruh masuk. Oh, lengkap. Lengkap udah suruh masuk. Gimana, boleh masuk nggak bang? Bentar dulu. Lantas? Punya amanat dari juragan gua. Kalau mau jadi suaminya Neng Gita, kudu juara. Kenapa? Biar bisa jaga Neng Gita kemana-mana. Oh begitu? Iya, lu tahu sendiri zaman sekarang kejahatan di mana-mana. Oh iya benar juga. Ah. Lu udah mau masuk? Bentar dulu. Bintang sewan-awan bang yang bersisa cuma ada satu. Lu punya kawan, nih gua punya kawan. Gimana kalau kita adu satu persatu? Oh, jadi mau diadu satu persatu? Oh, iya. Lu tongolin dulu berapa jurus? Tunjukin, Jack. Nah, ajar. Wah. Oh. Hah? What? What? Hah? Kenapa kenapa? Hey! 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 Tepuk tangan biar rame. Jangan ngakitin gua. Gua cuma nempok doang aja dijemput. Kau lu mau ngapain? Gua mau ngelawan dia nasi. Ini gua awal. Oh, maaf. Habisin. Gua lo. Lu di sini jangan banyak buka mulut, mulut gua sobek di sini tai burung. Tai burung kering. Kenapa lu? Emang baju hitam celana hitam naranya di atas peti. Ya terus? Biar kita berantem. Tunjukin. Siapa yang kuat, siapa yang kuat, siapa yang kuat. Gua digandulin kayang. Ya, iya. Ada setan lu. Lo tangkis tangannya itu. Woi, katanya tadi beneran. Apa sih? Gua kalau nungguin lu kelamaan lu, lama banget lu. Ya! Ya. Ini orang mampu sama lu.